Today is February 11. Oo, kumakain kita yan, ma-approach kita. Aton ini maindusar. Sana at din, kung hinuman nga atong pwede makahimang raw. Kaya may da pa natin ibang panuyo gito kay nagkakatin-katin lao, ha? Ngato kita yan na Leyte Provincial Jail. So nakapangaro na kita hin abiso asulod o aton man lahin nga madokumenta nga maindusar tayo nga aton ginpapaabot nga cheeseboard bula o baga makahatag gihapon haira yung kaliawan samtang baga ada depende iton aton ladadangatan baga makagahatag kita utro sana buligan nak ni luwat buligan pak ni mas importante iton prayers nga makahatag kita hygiene kit sir adi ha aminin upat inin nga bula nga unom nga cheeseboard pastilam. Nagpapasalamat ako na aton donor inin. So hopefully bagin bagasunod magabilta ko diri pak makagkuan kun saan maglilikom ani kita baga. Pinagi niya ng ating gimbuhat utro. Ako kita sabon yan Colgate Sana makaabot ito kahit saan sa sulok ng mundo. Sana matulungan niyo rin ako, makaglikom tayo ng sabon. Colgate, toothbrush. 26 naman daw. Time check budoy. Hi. Mauli ka na. Sige hinay. Bye bye. Nauran ha. Chat na lang kita ha. Okay hinay. Okay. Time check budoy is ano nga oras? Hindi kita nakabasa. 10:49 in the morning. Oo, kumakain kita yan ma-approach kita. Kayo nang lano na natin inin mahatag haira. Adin unom ini. Unom nga cheeseboard yan upat nga basketball. Ha? Tala sige unta tugutan kita nga baga makakadto kita haira sulod para bisman la baga aton ini maindusar sana at din kung hinuman nga aton pwede makahimang raw. Kaya may da pa natin ibang panuyo gito kay nagkakatin-katin lao, ha? Ngato kita yan na Leyte Provincial Jail. Oras yun at 11:23 adi nakaabot kita na naghihakuan Leyte Provincial Jail so inaroan kita wag ta itig so nakapangaro na kita abiso asulod nga itaton paghatag hinin nga kuan ini nga bula inaada na la dida gawas o aton man lahin nga madokumenta nga maindusar tayo nga aton ginpapaabot nga cheeseboard unom nga cheeseboard ha ngan upat nga kuan upat nga bula o baga makahatag gihapon haira yung kaliawan samtang baga ada and hopefully nagkukang pa kita magsasarit kita kung haori nga mga adlaw magpaabot pa kita nga dahin something para luwat haira mapakyan na kita kung pipira nga tanan ito na ada depende iton aton ladadangatan baga makagahatag kita utro sana buligan nak ni luwat buligan pak ni mas importante iton prayers nga makahatag kita hygiene kit like Colgate sabon kay mo gud ira di baga kay nang lan pastilan so haya na pala nagpapasalamat ako ang mga nagtapod bisan iton nagtapod nga ini nga aton buruhaton in matuman bisan iton aton nawong diri tapuran. Sakto bisan to na. Ay sada oy alo bisan ta aton paganawong diri tapuran baga nagpapasalamat kita nga nakahimo kita hinin nga buruhaton pastilang unom nga cheeseboard ito na aton maindusarya na tapos kuan bula upat so adi lalakaan yan na lainin aidong ko tahala masuludan kita pero paparungon tanay ha
kay may dala naton certain area hitan aton paghatag ini. Oh. Yeah. Oh. Sir adi ha, aminin. Upat inin nga bula nga unom nga cheeseboard pastilan. Nagpapasalamat ako aton donor inin antuba halina. Andi dahap kuan ha ano pa may palugin dapunan. Usang pirata kay nadiri pagpangaran liwat. Usang nadiri gihapon na pangaran. O kay kasagaran mga sponsor naton iti Babaga Anonymous. Ibubutangan ko na lahin aliases. Hopefully sunod makakuha pa kami nganhi. Pipera sir nga tanan ito. Oo. 500 plus. O 500? Oo. Hopefully sunod bagatan na ako kanan nito nangunaunahan. Itak nangunaunahan nito tuan hygiene kit like sabon, Colgate pero waray la ang toothbrush. Okay gad. O pwede toothbrush? Man ini niya sir, kuan line niya. Guti ay line niya nga baga pwede makuan. Man. Tikang hinan Istina Boys liwat ini. To an Istina Boys nagdonar tulo nga bula. Oo. Amo yan baga kiss may pwede gap magdama. Nan ta adina man. An didaha tubig lilima na lang ira kuan. Minis. Tawag ka. Diri ka maulit. Oo na unom. Ya. Man inin nga kuan asinin nga tulo kay tulo na rin ira gudti. So naging kuan na lata duduhan naman nalagyan pa nira hatubis. So amin ni duha nga dagko. Sir, magsakay agad mo sir. Oh, pasensya na ha. Inin adi ngayon sir, inin gin-quarantine upat nga bola, tikang ininhan at itutuloyin in tikang Istina Boys tapos sa kanan kuan kan tubahalina. O adi man. Tapos adi ang cheeseboard no. Baga na gin kuang ko ini gin kuang ko dayon ngan hopefully sunod baga makabalik kami ngan bayan nga ni gusto. Pwede ba ito magmulay ko no gawas gagawa. Diri basketball diri Depende istorya ba kung baga may adala event sagaran to may liga. May liga Oo. So hopefully baga sunod makabilta ko diri pak makagkuang kung saan maglilikom ani kita baga pinaginin niya ng ating gimbuhat utro ako kita sabon yan Colgate baga hagutin natin nga pamaagi mas marupain kita't mabisita kaysa kita't bibisitahon sakto saan kay kita ha sir thank you iyo sigo adidi ko na nala ha Thank you. salamat po Salamat. Thank you. So ikaw po pwede man sugad Sige sir. Yan. Okay. Link kitahin paagi utro no. Amo iton nga kuan hygiene kit no ang sabon nga. Thank you. Thank you po. Opo. Okay. Thank you very much. Opo. Sige, tahala. Thank you. Pasensya na, nistorbo, makadi ako. Oo. Opo. Thank you ha, thank you again. Makadi ako. Sagaron talaan. Opo, makadi ako. Thank you. Okay, opo. Thank you, kuya. Thank you. Opo, makadi ako. Thank you. Mamay kala. Job well done. Ay, sakay. Nagano ka mo? Oh, snack. Mas morupay good man kita't mabisita kaysa kita't bisitahon. Haguti nga pamaagi. Yawat la baga. Makakuang-kuang kita ton ira kahidlaw sulod pastilan kay waray naton kapas no mga kasangkayan waray naton kapas para kitain maghusga ha ira kay kung ano man ang ira mga nabuhat pagdiano pa man siring pahaya na ada neton ni rentalon
nagbabasol, nagbabayad na. Sana nga sunod natin nga proyekto. Di rin man niya na dayon or buwas. Sana makaabot ito kahit saan sa sulok ng mundo. Sana matulungan nyo rin ako, makaglikom tayo ng sabon, Colgate, toothbrush, kasi pwede naman daw at least sa maliit na paraan. Kapag atin pinagsama-sama, lalaki at dadami po iyan. To God be the glory, To God be the glory. Again, this has been your friend from another stars. Nagpapasalamat po ako ang Tubahalina. Nagpapasalamat po ako ang Iskina Boys. Nagpapasalamat po ako ang Pirata. Nagpapasalamat po ako ang Anonymous ng Bisan di rin na Nagpapasalamat jud kitang tiupay han iyo suporta. Labinhan prayers nga ini mahimugso ngan matuman ang aton panuyo. Again, this has been your friend from another star. Siyempre ako magpapabilin lagi po yung sangkay nga mayokbo. Tikang didiha Lady Provincial Jail. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay. Oy, sige, sulod tala na inin sulibang ko, patron niya na. Di kita agyan sulod. Oo. Patron niya na didiha BNG. Actually, tigang kita diversion road anaton hadto nga maagi kita la. Itira simbahan. Iglakip ta na lain ni Oo. Iglakip ta lain ni. Wala kita pa mamatron. Butak mag-gate crash. But ko naman buhaton pinagbabawal na teknik. Sibuhan itong BNG. Good morning. Maupay nga patron Maupay nga patron BNG. Mamay kalayton. Kadiyanin kita simbahan, nakaagi kita nga ni patron niya na di BNG. Hindi la rumamay. Kadila kita di baka del sa pasyada ba tira simbahan. Mong sa tira simbahan na duro. Terus baga nakabisita kita nga ni. Itong ira simbahan BNG. Baga kusa na yung gihapon niya itong baga nahimo nga batasan ang pagbibisita ng mga simbahan, labi na gihapon itong baga nagsasalin uro itong patron. Ito yung patron. Kani kita yan na din niya BNG. Mo sa tira kuan, tira simbahan Our Lady of Lourdes. Hello. Pahit yung balay. Hay kita pwede mamatron. Man.
So amay ni ano, Our Lady of Lourdes. Oh, nakabisita kita nga ni Abi Angie. Oh, si Tira Campanario. Oh, tala. Oh, tala. Sagarin pala na ha. Okay. Okay. Aki Uncle Lolo.